Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan menjawab pertanyaan dari nomor 1. Menurut saya, di era revolusi industri 4.0 ini, mesin memang berkembang sangat pesat. Dari perkembangan ini, mesin menyebabkan dua dampak, yaitu dampak positif dan dampak negatif. Dampak positifnya sangat kentara, di mana manusia sangat terbantu dengan adanya mesin. Namun, di samping itu, mesin juga memiliki dampak negatif, di mana dapat mengurangi lapangan pekerjaan yang sangat dibutuhkan oleh manusia. Hal ini menyebabkan banyak pengangguran pada masyarakat sekitar. Hal ini sangat membutuhkan perhatian pemerintah. Pemerintah harus berperan juga dalam mencerdaskan anak bangsa agar dapat menjadi ahli-ahli mesin dan dapat bersaing untuk mendapat pekerjaan yang layak. Sekian dari saya dan terima kasih. Setelah ini akan ditampilkan video cara menjalankan atau mengoperasikan power thresher atau mesin giling padi. Pertama, cek bahan bakar. Setelah itu cek air radiator. Jangan lupa cek juga olinya. Tarik kopling. Pasang tuas. Putar untuk menghidupkan. Sekian video dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.